Huub Lopez, un sita ku abo Den Huub Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. E tempu a yega i ta awor pa nos uni forsa pa drecha nos pais Kòrsou. Esaki por solamente si abo ta dispuesto i ta komprometé pa biba den un pais drechi pa futuro di abo i bo yunan. Pues, sintonisá tur djoweps anochi di shete pa ocho na Delta 92 shete FM pa logra solushon den union, hustisia, amor. Y oyente bon nochi. Cu e paz di Señor sea cu cada un di boso cu ta den sintonia y tambe pa bosnan famianan. Awe nos ta bek den Hugo Lopez na Palabra pa Solucion pa alcansa un nobo generacion. Awe shete di april 2022, programa number un shete sinku, 175. Gilbert Espacia, bon nochi. M'a sinti bo falta siman pasá, pero bo t'ei. E pas di Señor sea ku bo tambe. Danki pa bo sintonia. Pues awe number un shete sinku, Hugo Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Promé, na promé lugá nos tin ku kumindá Un amigu ku nos a konosé awe ta Hein Isenia. Nos a tin un kombersashon basta ameno riba diferente punto i sigur tambe puntonan di enseñansa ku tambe nos a bin bèk riba dje aki ratu. Saludo tambe pa Ingrid Calister i Rolande van Heiningen. Nan a manda diferente òf un par di punto I awe nos no tin komentario, pero nos ta yama danki na Ingrid i Rolande pa e loke nan a manda ku ta hopi alentador. Ku e parti ku Ingrid a manda tabata un versíkulo den Salmo 37, òf den Isias, Isaías 37, sorry. I nos a lesa les'e tambe, Ingrid i Rolando, danki tambe pa e loke ba manda pa nos. Awe nos no tin komentario, so e programa lo ta hopi largu, nos tin hopi mensahe tambe pa trese i dor di esei nos laga e parti di komentario kai. Otro siman lo nos no tin programa pasobra Delta tin su programa di henter siman di Biernes Santu i dor di esei nos lo no tin programa djaweps. Pero en todo kaso nos t'ei awe, e programa ta yen awe i nos lo bini ku tur e puntonan ku nos tin awe. I naturalmente nos tin ku papia riba e dichonan i e dichonan kaminda nos ta kuminsá ku e e preguntanan, e sinku preguntanan ku tur ora bai nos ta usa, ku ta ken nos ta, for di unda nos a bin, dikon òf pakiko nos ta aki, kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai. Sinku pregunta ku nos mester por kontestá pa nos mes. Nos a trese un programa riba e sinku preguntanan aki i mi ta konfia ku nos ta den e mesun pensamentu ku nos tin riba e sinku preguntanan. Anto loke nos mester trese pasobra e programa ta bai riba e partinan aki sigur ku ta ojalá, ojalá mare nos tabata kapas pa uni forsa. Ki bon i ki dushi nos porvenir! nos bienestar, nos bibamentu huntu lo ta. I edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. Awe nos ta bai papia riba kambio un poko. I dor di esei nos tin ku papia riba bida no ta kambia sin mas. E ta bira mihó solamente dor di kambio, kambio di nos mente, kambio di nos mentalidat, kambio di nos forma di pensa. I ta esei ta puntonan ku nos bai papia riba dje tambe awe den nos programa. I nos a skohe Chichi Antonia, bonochi, danki pa bo sintonia. I awe nos ta bai papia riba manera nos a kuminsá papia ri siman pasá, sigui mi, sigui mi pa kambio i solushon. Pasobra ta kambio nos mester. Kambio nos mester den nos den nos pais i solushon. Pasobra sin e kambio, sin e solushon, nos no ta logra yega na nada. Nos ta degenerando tur dia mas i mas. Anto nos mester yega na e kambio i e solushon. Ta p'esei nos ta pidi pa sigui mi awe. I naturalmente e otro punto lo ta speransa i fe. Awe nos ta papia riba lanta. Lanta! Kambio nos mester pa nos logra e viktoria. Ora nos lanta i nos kambia nos mente, nos pensamentu, anto nos por logra e viktoria. I ta esei ta e puntonan ku nos ta bai papia riba dje awe. I nos ta bin bek mesora despues di e break pa nos por trese e puntonan aki dilanti. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki Grafa. Nos ta tin un tiki problema ku e instrument e instrumentonan aki, pero Grafa a solushoná esaki. Kende solushon nos mester? Kada biaha un kos sosodé, nos mester buska pa haña e solushon. Anto ora nos haña e solushon, ki dushi nos lo ta, ku dushi nos lo por biba, pasobra nos por bai dilanti, nos por sigui bai dilanti. Awe nos ta papia riba esei, sigui mi. Sigui mi pa kambio i pa solushon. I nos ta usa e e presentashon ku nos a bai djamarsa anochi, kaminda a papia riba koho na e ofisina di APFO. I nos a trese nos posishon, nos punto di bista nos a di trese dilanti, pero e no a kai den bon oido serka esunnan ku a presentá e asuntu di koho. I nos tin ku bisa, manera nos a bisa djamars, den diferente programa nos a presentá ku koho mester bai on hold. Nos ta papia esaki na adrès, na direkshon di e gobernashon anterior i nos a papi'el tambe na e gobernashon aktual. Nos a bisa coho mester bai on hold pasobra coho no ta di nos. Nos no por bai discuti, dialoga, delibera riba algo cu no ta di nos pasobra esun cu trahele a haña hopi tempo pa traha riba e cosnan aki. Nan haña hopi aña cu nan a traha riba nan maneho riba kico nan ta bin haci pa sigui colonisa nos. pa sigui dominá nos. Anto ora nos ta bai defendé, nos ta bai papia, nos ta bai diskutí riba un dokumento ku no ta di nos. Frankie Lopez, bon nochi. Danki, danki pa bo sintonia. I ta p'esei nos a bisa, Koho mester bai on hold. Mester parkeer de pas ku Koho. Bisa Hulanda warda, laga nos traha nos plan. Nos mester tin un plan pa nos por enfrentá e hulandesnan òf e gobernantenan hulandes, pasobra nan no tin nada otro den nan pensamentu pa sigui kolonisá nos, pa sigui dominá nos, pa sigui bisa nos kiko nos mester hasi, anto pone nos un banda, kaminda nos mes por hasi tur e kosnan aki. Nos mes mester por para, ha traha nos plan, sa kiko nos ta bini kuné. Anto teinan nos mester ta. Anto ora nos ta papia riba nos mester uni forsa i uniendo, uniendo nos mes pa un direkshon, ku un pensamentu, ku e mesun opinion. Anto esei ta salí for di e fundeshi ku nos a papia riba dje tur biaha, ku ta amor pa otro, union bou di otro. T'esei ta nos fundeshi, i riba e fundeshi ei nos ta traha tur kos. Ta p'esei nos ta bisa nos mes por. Ta p'esei nos ta bisa ku nos mes por para den nos mes sapatu i hasi e kosnan pa nos mes por bai dilanti. I si nos no por hasi esakinan, anto eri nos nos mester t'aki. Si gobernantenan no por hasi esaki, nan no mester t'ei. Si nos pueblo no por sinta anto wak e kosnan a base di e kambionan ku mester bini, a base di e informashon, formashon, edukashon ku nos tur mester tin, anto e rei pakiko nos mester ta kinan? Pakiko nos mester sigui kana, sigui biba? Pasobra ora otro ta dominá bo, ora otro ta hasi ku bo manera nan ta haña ta bon, anto e rei bo no tin mester di biba. Bebe Kous, bon nochi. Danki pa bo sintonia tambe. Pues, ora nos papia riba e kosnan aki, nos tin ku plania, nos tin ku bini ku nos mes plan. Anto ora nos tin nos mes plan a base di e nesesidatnan, a base di e dolónan, a base di e kosnan ku nos mes sa di dje, anto ora nos por papia. Anto no pa mi papia riba e loke atrobe, loke a papia den Konseho Insular tempu ku ami ta tei, ku otronan a bin bisa nos kon bon nos ta. Anto nos mes boka kayau no por bisa kon bon nos mes ta. Kiko nos mes tin? E strategia ku nos mester a usa, nos ta laga otronan bin bisa nos kiko nos mester hasi. Anto kasi sigur, ora nan a bin bisa nos, nan a duna nos un parti dje e bolo tambe. Pues esunnan ku ta eksperto ta tei. Anto ayer, anto djas mars, antayera, nos ta tin Stanley Betrian, Ivan de Wind i un meneer Scope ku a bin papia riba koho. E kos ku nos ta gosa ku nan a papia riba uní nos mester hasiele. Den union nos mester hasiele. Pero nos a bin bek riba e parti ei kon nan ta mira union i kon nos ta mira union. Promé ku nos sigui, nos tin ku trese e mensahe, pasobra nos ta trese mensahenan di ántes, mensahenan ku nos a skibi na 2005, 2006 bin ariba. Anto nos a bai den nos bahul atrobe, pasobra tur e mensahenan ku nos a nos a papia riba dje, ku nos a presentá, nos por papia riba nan awe, pasobra nan ta konta meskos ku nan a konta un dies aña pasá. Nan ta konta meskos i ta p'esei nos por hasi uso di loke nos a skibi e tempu ei pa nos por presentá. Anto nos ke kuminsá mustrando esakinan pa nos wak e totalidat, pa nos wak kiko nos mester hasi, pasobra awe nos ta papia riba kambio i nos ta papia riba solushon tambe. Esun ku tin orea e tende, Esun ku tin wowo, e mira. Anto te einan nos ta. I nos a saka for di e mensahenan, e mensahe number tres ku nos a papia riba dje di Kiratei na 2005. Kòrsou, Kòrsou, Kòrsou! Un poema, un poesia di skibí pa Pierre Lauffer. Nos a hañ'el anto nos a hasi uso di dje i awe nos por hasi uso di dje atrobe. Anto e ta bisa, Mi ta fadá di tur beheit i tur pleitu, ku bòmbòshi i bochincha, ku ta dèmpel ronká di bos na horizonte. Chupa ròm i sigui kore paranda. Tur anochi hopi hende na trùknan di pan. Pa bo no tende ora kas ta basha aden. Ora nos ta bebe i nos ta kome i nos ta lubidá e realidat ku nos ta den. Ta pan i wega so bo ke pa tapa yaga di miseria ku ta guli bo fundeshi. Mira kon grandinan di bo pais ta djòdjò den nan porkeria, den nan propio porkeria. Kita pluma for di bo lomba te laga bo plan barí. Aki nos gobernantenan a a primintí masha hopi kos. Anto ora nan a sinta, nan a bini ku e mesun kosnan ku esunnan anterior a presentá. Anto mesun mes kos, e manera nan ta papia wende, kita pluma for di bo lomba, medida, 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 ke tu bai riba nos? Kaminda nos mester think out of the box, kaminda nos mester pensa riba otro kosnan ku nos por biba for di dje. Anto nos a sigui, i mientrastantu warawaranan di otro tera ta chikando awa di bo pos, bariendo, hariendo den bo kara i kòrtando tur maishi ku bo a planta. Sigui numa chambukando den e lodo di boso sieguedat, pa ora boso spierta, boso mes ripará na yoramentu ku ya komo hein a kome boso mondongo. Pierre Lauffer a skibi kos aki, i nos ta huz'ele, pasobra loke el a papia akinan ta bèrdat, ta un bèrdat ku gobernantenan ta primintí i bini ku otro kos, bini ku kos ku nan a bai, nan a bisa ku nan ta bai kambia. Medida a sigui kore riba nos lomba. Hulanda ta sigui hasi manera e ke ku nos. Nunka nos no por papia riba, nee meneer, ta kada bia ta ja meneer, ja meneer, ja meneer. Anto dor di esei nan ta sigui chika nos, anto ora nos habri nos wowo ya ta lat kaba pasobra nan a kome nos mondongo, anto ya nos ta lat, nos ta lat riba tur oloshi. Ta p'esei nos ta presentando tur e kosnan aki pa en bèrdat nos por habri wowo, habri orea, pa nos por para riba nos mes pia, riba nos mes pia, den nos mes sapatu, pa en bèrdat nos plania, nos organisá nos mes, strukturá nos mes i hasi e kosnan pa en bèrdat nos por biba na drechi, pa nos por bai dilanti. Loke mi ta, mi no ta drenta den e loke e komentario ku mi mes a duna riba e poema òf e poesia aki, pero lo m'a tresel e kaba den e puntonan ku Pierre Lauffer a presentá, ku nos ta den e realidat ei i nos no ta Kore, nos no ta sali for di e realidat si nos no habri nos wowo, habri nos orea i hasi e kambionan nesesario pa nos por logra yega pa nos por biba na pas, biba na drechi, biba den union ku otro. Ku e kosnan aki, ku e poesia aki mi ker a kuminsá e parti aki. Kaminda nos a bai e presentashon djamars. Aki a papia, a critica, a bisa unda nos a bay den fout, pero nun solucion no a sali for di dje. Kico nos mester haci no a sali. E unico cos cu a sali, cu nos a traha, nos tabata presidente di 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 Dialogo Nacional, nos ta presidente di kico? Awor e resultado di tur e kosnan ku a papia, tur e kosnan ku a pone riba papel, unda e resultado positivo ta? Unda nos ta awe? Nos ta mas atras ku nos tabata dies aña patras. Nos a degenerá. Anto pa tapa mi boka pasobra ami a bin ku posishon. Mi a bin ku posishon ku ponensia. Pero nan no kier a tende, nan kier a haña pregunta, pregunta, pregunta riba loke nan a trese. Pero nos no ta tin pregunta, nos ta tin un posishon kaminda koho mester wòrdu pone on hold. Nos mester traha nos plan, anto e ora nos por enfrentá, konfrontá tur hende ku bini ku nan plan. Pero e loke ami a papia. no a kai den bon tera. Pero nos ta sigui kana. Nos ta sigui papia tur djaweps anochi pa nos por presentá e pensamentu, e bèrdat ku nos mester tin pa nos por logra sali for di e chekumpé ku nos ta den, for di e abismo ku nos ta bayendo, ku nos ta den i bayendo abou ketu bai. Ora den e presentashon nan a papia i nan a kritiká, nan a papia riba enseñansa, nan a papia riba salubridat, nan a papia riba ekonomia. Pero no a bini ku solushon, solamente nos mester traha huntu, nos mester traha huntu. Bèrdat, nos tambe ta papia riba ban traha huntu. Pero nos ke pa nos ke traha huntu ku henter pueblo i no ku un par di eksperto ta traha un kos den nan kamber i nan ta presentá i nos mester asept'é. Insólito e kos ei ta i t'esei ta sosodiendo ketu bai ketu bai den nos pueblo, den nos pais. I na final nos ta bini ku e solushon ku nos ta ku nos ta kere ku mester bin. No ku tur hende mester aseptá, pero nos ta kere ku esei ta e solushon kaminda uní nos mester ta, bou di amor, sin agenda skondí, pa nos por logra un mihó Kòrsou, un mihó pais, un mihó pueblo. T'esei ta nos meta, t'esei nos ke logra. Anto ora papia riba enseñansa, Salubridat i ekonomia, nos a bisa ta nos mes falta. Nos gobernantenan, nos pueblo, nos gobernantenan ku a bisa ya meneer, ya meneer na Hulanda ku ke dominá nos ketu bai, i nos pueblo, nos pueblo ku no a lanta, nos pueblo ku no mira mas leu ku na e nanishi ta largu. Nos pueblo ku ta wowo será, siego, fanátiko pa polítikonan, fanátiko pa partidonan polítiko, na lugá di nan mes tambe eduká nan mes, informá nan mes. Anto nos a bira enemigu di otro den e pueblo aki. Kaminda den talk shownan, den face, na riba Facebook, nos ta kalumniá kontra di otro, nos ta kritiká otro, nos ta yama otro tur tipo di nòmber. Pero e solushon, e parti positivo, e kaminda nos tin ku yega òf bai, nun hende no ta papia riba e kosnan aki. Gea van der Pol, bonochi, danki pa bo sintonia. I ora nos sigui papia, nan a trese e partinan dilanti, anto nos ke kontraarestá e partinan aki. Ora nos papia riba enseñansa, ta nos mes falta ku nos enseñansa a bai atras. Pasobra nos a kore tras di Hulanda. Nos a kore tras di loke Hulanda ta hasi i asta nos a tuma loke Hulanda tabata eksperimentando, nos a us'el, nos a tum'el pa Nos usa y ainda nos ta chambukando den e mesun experimento cu Hulanda ta tin, anto Hulanda a sigui cana, pero nos a keda chambuca den un experimento cu Hulanda ta tin, ta pesey mes nos pueblo, nos muchanan ta wordo tene bobo y ignorante. ku nan no por bai dilanti, pasobra nos ta chambukando den kosnan di pasado, kosnan ku otronan a presentá na nos na lugá di nos mes hasi nos mes kosnan. Anto ora nos papia mas di enseñansa, nos ta bai riba papiamentu. E papiamentu ku awe tur hende ta papiando riba dje, pero por a tuma desishon binti aña pasá. 30 aña pasá por a tuma un desishon kaminda nos tur por a kana den e mesun direkshon. Asta hendenan ku tabata kere ku nan ta eksperto, periodistanan ku a para bisa ku papiamentu, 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 ora puntje kom bij paaltje nan tur a dobla rabu i kore bai. Ora mester a para pa papiamentu, tur hende a kore bai i laga Tekso ku papiamentu. Kaminda papiamentu mester a bai skol. Papiamentu e fundeshi ku nos mester traha riba dje. Anto ora nos traha riba e fundeshi, nos por bai tur kaminda pasobra nos sa nos mes idioma. Anto ora nos sa nos mes idioma, nos por bai na tur idioma ku tin. Den e kòmbersashon ku Henny i Seña, nos a papia riba dje esaki un un ratu. Kaminda nos a papia riba, nos konosé hulandes, ingles, spañó, pero kon nos a siñ'ele? No na skol. Nos a siñ'ele na televishon, nos a tend'é na radio. Buki ku nos a lesa, amigunan ku nos ta tin. Pero na skol nos a siña yen kos ku no ta e kosnan ku nos mester a siña. Zulitor, bonochi, danki pa bo sintonia. Pues, e papiamentu kaminda nos mester a tuma desishon riba etimológiko òf fonológiko pa duna e mucha e kos mas fásil pa e por siña, nos a sigui bringa te awe. Anto awe siman aki nos ta tende kon direktivo di skol ke fòrsa, direktivo di skol katóliko ke fòrsa atrobe e hulandes pa den nos den nos den nos kochi, den nos skolnan. E mesun kos ku ta tin binti aña pasá. Anto ora nos wak e kosnan aki nos ta mira no ta por nada direktivonan di skolnan a manda karta pa Hulanda pa Hulanda filtra e loke nan ke den nos. Anto direktivo di skolnan ta aseptá hulandes pa Hulanda bin den e koho aki den e koho presentá e hulandes i sigui pusha e hulandes pa dominá atrobe. Kolonisá nos atrobe. Si nos no lanta para, nos ta wòrdu dominá i lo nos no tin nada nada di bisa. E boneriano no tin nada di bisa na Boneiru. Ta tin hopi propaganda riba kon bon Boneiru a bira, pero Boneiru a bira bon pa e hulandesnan ku a bin kumpra kos na na Boneiru. E boneriano mes a kai chikí i ta kayendo chikí tur ora bai pasobra nan no por kumpra tur kos ku nan ke kumpra den e supermerkadonan pasobra preisnan ta na euro ku dòler i nan sèn ta antiano. Anto kon nan por sigui biba den e forma ei? Nan a bira gemeente di Hulanda, sí, Pero no ku e derechonan di Hulanda. Nan ta tweede rangs burger na na Boneiru. Anto t'esei ta e problema, t'esei ta kos ku nos no ke pa Kòrsou bira. Ora nos sigui papia riba e kosnan aki òf nos ta bin bèk riba, no por imponé ningun doktrina, niun sistema riba ningun pais dor di otro pais. Kada pais mester buska su mes direkshon. Nos mester buska nos mes direkshon dor di traha un plan, dor di traha riba nos nesesidatnan, nos dolónan, pa nos sa kon nos ta sali for di dje òf for di nan. Naturalmente nos por buska yudansa. Nos por buska yudansa tur kaminda, pero nos mester sa ta ken nos ta i unda nos ta bai. Esei ta esunnan mas importante pa nos. Anto e di tres punto ku nos tin, pasobra nos por papia hopi riba enseñansa, pero nos ta saka e tres puntonan ku nos ta kere ta mas importante. Studiantenan a bai Hulanda ku beka. Hóbennan a bai Hulanda pa siña algu i pa bini bek bin yuda edifiká e pais aki. Kuantu studiante a bini bek Kòrsou? Kuantu studiante a haña lugá bek na Kòrsou? Asta ora nan manda pidi un puesto pa traha aki na Kòrsou, Kòrsou ta ninga nan. Kon nos pais por bai dilanti dje forma ei? E hóbennan a keda Hulanda, anto ta yudando Hulanda bai dilanti. Kaminda nan mester bini bèk Kòrsou, bin bèk Kòrsou, bin yuda Kòrsou, bin edifiká Kòrsou pa e Kòrsou bai dilanti. Pero awor ki Hulanda ta probechando di nos hendenan, anto nos ta keda bambuká. Nos ta keda, manera Pierre Lauffer a bisa, chambuká den lodo, anto nos no ta habri nos wowo pa nos por mira e kosnan aki. Anto nos gobernantenan ta ketu bai ya meneer, ya meneer, anto laga Hulanda stoomwals nos manera nan ta haña ta bon. Nos ta sigui a papia riba salubridat, kon salubridat ta bai. Pero e presidente, e presidente of esun ku a presidí e presentashon dja dja mars ei, señor Stanley Betrian, mes tabata den hospital. E mes a laga kosnan bai fei òrdu. E mes a kobra bòshi sèn. No ku mi ke kritiká, pero mi tin ku bisa e bèrdat sí. Anto e bèrdat ta ku el a haña bòshi sèn for di hospital. Anto awor aki señor Schoop ta bini bin defendé, bin papia riba riba kon malu hospital ta. E servisio ku nos tin di hospital, e servisio ku nos tin den nos salubridat, esei nos tin ku bai wak. Ora pa bo bai un spesialista di wowo, bo tin ku warda seis luna promé ku bo por haña un sita. Anto e ora bo wowo a putri kaba. Pa nos por haña un sita pa kurason, nos mester warda tres, kuater, sinku luna pa nos por yega na un spesialista. Anto e huisdòkternan, e dòkternan di kas, ta wanta e pashèntnan aki mas tantu posibel pa no bai spesialista. Anto kiko nos ta papiando di salubridat? Anto ora un cubano, ora un dominicano, ora un colombiano bini akinan e no por haña cupo, pasobra e servicio cu nan ta duna y nos a experiencia esey, e servicio cu nan ta duna ta 100%, nan ta cuida, nan ta duna e servicio y nan ta wak bo completo. Nos a eksperensiá esei na Colombia, nos a eksperensiá esei na Santo Domingo. Ta p'esei nos por papia riba e kosnan aki. Anto nos ta kritiká. Nos tin ku kritiká nos mes. Nos tin ku wak nos mes den spil. Anto ora nos kritiká, kritiká nos mes. Pa nos por wak unda nos ta bai, kon nos ta bai dilanti. E di tres punto, ekonomia. Ku tambe a papia riba dje. Nos ta papiando di turismo, nos ta papiando di invershon, pero unda nos pueblo ku tur su talento a keda? Unda pueblo ta haña ku ekonomia ta krese? Ora invershonista bini, nan ta chika nos i despues nan ta kore bai laga nos ku tur e debenan, pasobra no tin kòntròl, no tin nada ku ta wak pa en bèrdat nan paga e debenan. ku nos ku nan tin ku paga. Pero riba di nos sí, nan mester kore nos tras, deurwaarder, pa paga belasting ku e kosnan ei. Pero ora Aqua, awor ki Aqualectra ke ke manda Sehos dilanti pa bankarota. Pero ora e hotelnan, e doñonan di hotel a kore bai òf tabata usa nos awa ku koriente, Aqualectra no a kore nan tras. Pa kobra nan e loke nan debe. No, mester a pasa man riba nan kabes pasobra ta turista tin den e hotel. Pero e hotel, e doño di hotel no ta tin kunes. E hotelnan, e doñonan di hotelnan a kore bai laga nos. Bai laga nos ku tur debe di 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 awa, ku koriente, ku tur kos. Anto ta nos mester chupa e pruimo ei pa nos por kubri e debenan ei for di nos sènnan di belasting. Anto nos ta papia riba e kosnan aki. Insólito e kosnan aki ta. Ta p'esei nos a bin bèk. Ora nos papia riba esakinan ta nos mes falta. Anto e rei, nos ta papia riba e mensahenan ku nos a trese. Anto nos a trese mensahe number 27. Esun ku tin orea, lag'é tende. Despues di 26 mensahe, abo ku tin orea a nota den kua direkshon nos ta hibando bo. Nos a papia tur e kosnan aki, nos a manda mensahe, pero niun hende no ker a skucha. Meskos ku awe, niun hende no ke skucha, niun hende no ke tende. Ora bini ku e bèrdat, ora bini ku un posishon pa solushon. Niun hende no ke tende. Tur hende ke sigui yanga i yongotá den e lodo. Manera Pierre Lauffer a trese dilanti, nos ta sigui chambuká den e lodo. Pa niun hende no sa kiko no e fechorianan ku nos ta hasi. Anto nos ta papia riba nos ke ta diferente. No siguiendo loke otronan a hasi ku ta hibando nos mas i mas den degenerashon. Nos ta papi'el den e mensahe numero shete. E añanan ku a pasa, nos pueblo, nos pais, nos nashon, nos Kòrsou a bin ta bai atras, degenerando dia pa dia, aña pa aña den tur aspekto riba tur tereno. Na 2015 e kos ke a wòrdu papiá, a poné riba papel, mandá pa hopi, pero niun hende no ta tin kunes. Anto nos ta papiando e kosnan ki aki ku nos ta mas leu ku nos tabata dies aña patras. Bernadette van Heel, bonochi, danki pa bo sintonia. E añanan ku a pasa nos pueblo, nos pais, nos nashon, nos Kòrsou a bin ta bai atras degenerando dia pa dia, aña pa aña den tur aspekto riba tur tereno. Nos a kuminsá ta sklama pasobra no tabatin ni direkshon ni vishon pa sa unda nos ta bai te pa sa unda tin ku yega. I nos a pone nos a hele den e Skritura, Kaminda no tin vishon, e pueblo ta laga tur frena bai. Ora un pais ta rebelde, e tin hopi gobernante sin direkshon, sin vishon. Nos por splik'el. Si nos tin un vishon, nos tin un direkshon, nos sa unda nos ta bai. Pero si nos no tin direkshon, nos no tin vishon, nos ta kana pa loko. Nos ta hasi kos pa loko. I kiko ta e resultado? Degenerashon. Abou nos ta sigui bai. Nos no a traha riba nos identidat. Nos no sa ta ken nos ta. Nos no a hasi pa nos por tin un pueblo ku sa kiko e ke. Nos no tabatin lider pa forma nos pa nos ta un pueblo uní. Nos a laga tur kos bai i algun a probechá di e situashon i e mal ehèmpelnan ei a pega i a bira normal. Nos a aseptá gobièrnunan di hendenan ku tabata sali ku no tabata sali pa e pueblo, pero ku promesanan falsu a traha i hasi pa nan mes i nan kompinchinan. Unda nos ta awe? E mesun kos a sosodé. Nos a haña un gobernashon nobo ku a papia riba kambio, esunnan ku a bini ku ta tei hasi kos robes. Pero kiko nos mes komo gobernashon ta hasiendo? Mesun kos ku nan a hasi, lubidando riba pueblo ku promesanan falsu pa nos hasi i bin ku medida riba nos lomba ketu bai. Ora mal hende ta goberná, tur hende ta gruña. Ora hende hustu ta na mando, tur hende lo ta kontentu. Si e kabes ta malu, e kurpa tambe ta malu. Awe nos mester bisa, awor ta basta. Ta tin grupo, partido polítiko ku tambe papia riba awor ta basta. Mi amigu, mi amigu Charlie, Charlie Boy, Tambe a papia riba wor ta basta. Pero ora Charlie Boy presenta cu su cos niun hende no ke tendele tampoco. Of e ta papiando riba solucion, e ta presentando cos cada biaha. Pero niun hende no ke tende, niun hende no ke mira cu un hoben ta bayendo dilanti ta papiando riba cosnan e berdad, anto nan no ta sostene. Nos si ta sostene Charlie Boy. Nos si ta hunto cune. Un dje dianan aki lo e ta den programa aki tambe. So nos si ta aseptá pa hendenan bini ku tin ideanan, ku tin kambio, ku tin un pensamentu pa kambio, pa logra un mihó porvenir, un mihó bienestar pa nos. Nos ta sigui papia riba nos mester kita for di e mal kaminda ku nos ta den pa drenta e kaminda drechi. Pa nos tur por biba bon i progresá na bon. No solamente ku griteria, pero ku echos, aplikando loke nos ta papia. Nos mester skohe pa e kambio berdadero kaminda nos tin amor pa otro. I ora nos tin amor pa otro, nos lo yuda otro, aseptá otro, soportá otro, sostené otro, apoyá otro, traha ku otro, koperá ku otro, hasiendo e kosnan bon. Etcetera, etcetera. Haciendo esaki, coriendo cu tur e spiritunan malu, cu nos ta papia den mensahe 26, den nomber di Cristo Jesus, ban haci bon y ta diferente pa malu. Ban haciele pa malu. Nos ta tin ki critica ora nos ta bisa haciele pa malu, pero esey ta nifica cu nos tin cu haci bon express. Pa mi usa un otro palabra. Ban hasi mal, ban hasi bon express i pone tur e kosnan malu un banda. Nos mester di hendenan kapas ku ta teme Dios. Nos mester di hendenan konfiabel, honesto i sinsero i íntegro. Nos mester di hendenan ku ta odiadó di ganashi deshonesto. Nos mester di hende ku ta sirbidó di pueblo. Nos mester para huntu, firme, banda di otro schouder na schouder, bayendo dilanti pa vense tur maldat nos dilanti siendo vensedó, papiando e mesun kos, perfektamente uní den e mesun mente i e mesun opinion. We have to clean up the mess to be clean and live clean. Anto ora di nos ta papia, ora nos papia di e, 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 e mensahe ta papia palabra kla. Nos tin mester di papia otro kos. E ta papiando palabra kla. Pero ken ke tende? Ora lo, ora papia ku periodistanan, niun no ke tende. Nan ke sigui chambuká den e lodo. Tuma sèn for di esunnan ku tin sèn pa publiká loke e hendenan ku tin sèn. Sindikalistanan, sindikatonan no ke tende. Nan ke bin ku nan mes kosnan. Pastornan no ke tende. Pasobra nan nan ta kere ku nan tin tur kos den nan pensamentu. Nan so por hasi, ta nan so ta yamá pa Dios pa hasi i deshasí. Pero nan ta krea ku nan manera ta nan mes ta Dios den nan den nan parochi, den nan den nan iglesia. Anto tur hende mester tende nan. Pero Dios a bisa, Pedro, si bo stima mi, bo tin ku kuida mi karnénan. No bira doño di nan, kuida nan. Ora nos wak VBC ku Kamer van Koophandel mesun kos. Nan ke haña mas ganashi riba lomba di pueblo. Maske e salario ta keda bou, e e e prijs ta sigui subi ketu bai. Kiko nan tin kunes? Nan ke haña nan ganashi. Anto nos ta papia riba e otro direkshon. Esei kira tei number 35 nos ta papia riba dje un direkshon otro, another direction. Anto nos ta papia riba na 54 kiko a sosodé, e statut ku nos a haña. Djamars tambe a papia riba statut. Hulanda no por hasi nada. Hulanda, bo bi, Hulanda no por bisa no. Òf bo ta den sapato di Hulanda? Ah, bo ta den e mente di e hulandesnan ku ta bini ku nan kosnan pa na, pa abo bisa ku nan no por bisa no? T'esei Stanley Betrian a bisa ku Hulanda no por bisa no. Hulanda mester duna, pero ami no ke tuma. Mi ke hasi pa mi pueblo. Nos mester hasi pa nos por bai dilanti. Sin pidi, pidi, pidi ketu bai na Hulanda, handje ophouden, pidi, pidi, pidi. Anto ora bo pidi, bo ta bira dependiente di esun ku ta duna bo. Nos ta kere mas bien den siña piska na lugá di duna. Ora nos duna ta nifiká duna formashon, duna edukashon. Anto bo ta siña e hendenan e ora ei pa piska, para riba nan mes pia, anto e ora ei nos por para riba nos mes pia i hasi e kosnan ku nos mester hasi. Na diesnuebe sinkuenta i kuater statut Nos no hasi nada, nos no a edifiká nos mes. Na aña 2010, mesun kos a pasa. Nos a bringa otro. Hulanda a sòru bon kon pa dividí nos i nos ku wowo tapá, ku orea tapá a sigui bringa otro, birando enemigu di otro. Na 2012 a bin ku otro. Ta mesun kos a sosodé, pleitamentu, bringamentu pa poder, divishon di pueblo, korupshon, kriminalidat, degenerashon, gobernashon no sirbidó di pueblo. Na aña 2012 mesun kos a tuma lugá. A sigui bini ku e mesun kosnan. Ta p'esei nos a skibi den nos mensahenan e diferencianan of e e contrastnan caminda nos ta papia riba educacion sin amor, enseñansa no sincronisa, finansa mal reparti, economia pa stranhero, inhusticia den husticia, gobernacion no sirbidor di pueblo. Y nos a pone Kon e solushon nos a pone sin nos sa, pero nos a pone e solushon for dje tempu ei. Pero ñu hende no ker a tende, ñu hende no ta tin orea pa tende ni wowo pa habri. Anto esei nos a presentá. Pa nos yega na un otro direkshon, na lugá di kriminalidat, na lugá di korupshon, na lugá di bira enemigu di otro, pa nos tin amor pa otro, pa nos tin union bou di otro, pa en bèrdat nos por edifiká un pais Kòrsou ku nos por ta orguyoso di dje. Esta, e pueblo mester ta orguyoso di su mes, ku e ta bibando riba un pais kaminda tin pas, hustisia i amor pa otro. Jandy Tiar, bo nochi, danki pa bo sintonia. I esei nos a papia riba dje. Anto ora nos a papia riba otro direkshon, nos a papia riba otro direkshon pa yega e kambio berdadero. I pa logra e kambio berdadero, nos mester skohe pa un direkshon otro. Nos a kana dualu pa hopi aña den un direkshon. Nos ta sklamando awe ku e direkshon ta robes, mirando tur e fechorianan rondó di nos. Ta pone mi kòrda e historia di e israelitanan ku a sali Egipsio. Anto nan a keda dualu kuarenta aña largu ta bira rònt, bira rònt, sin sa unda ta bai, pasobra nan tabata desobediente. Nan no kier a hasi e kosnan bon pa haña e direkshon pa kana bon. Anto dor di esei nan a keda dualu. I nos ta Kòrsou ta dualu ketu bai. Ketu bai. For di 54 te ku awe nos ta bezig ta dualu. I nos no ke habri orea, habri wowo pa nos por haña un otro direkshon. I mi ta sigui papia riba loke nos a pap trese na 2015. Si abo, abo, no ke sigui chambuká den lodo, abo tin ku hasi e kambio den bo mente i bo kurason i kuminsá stima Dios, stima bo mes pa por stima otro. Den amor pa otro so nos por kambia e situashon ku nos ta den i logra tur kos for the better. Akinan atrobe nos ta papiando riba si nos pais no ta garantisá nos un bon edukashon, un bon salubridat, un hustisia igual pa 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 igual pa pa uni tur, nos tin e obligashon, nos tin e deber, nos tin e derecho pa lanta riba, reakshoná pa logra esakinan. Unda abo ta? Unda abo ta? Nos tin tres aña i mei ku e programa aki. Nos a hasi yamada na bosnan. Nos a bin ku un programa riba abo, yamando abo, buskando abo. Ki dia bo a lanta yama pa en bèrdat nos a kambia e direkshon pa nos por bai den e mihó direkshon? Ki dia abo ta lanta for di soño? Ki dia abo ta bira un otro hende na lugá di sklama, na lugá di kalumniá, na lugá di kritiká otro, na lugá di bai den Facebook i den talk shownan papia kosnan pa loko, sin sa e bèrdat? Hasiendo redu, esei nos tin ku papia riba, esei nos nos tin ku papia riba dje. Hasiendo redu riba den talk show, hasiendo redu riba riba Facebook, kritikando otro sin sa e bèrdat. Anto nos tur ta bira enemigu di otro dje forma ei. Ta p'esei nos ta papiando riba e kosnan aki. Anto nos ta bisa, Abo ku no ke tende òf mira ta skonde tras di religion i polítika. Nos ta bira fanátiko di religion, fanátiko di polítika, hendenan, hendenan den religion, hendenan den polítika. Pasobra polítika ta bon, pero ta e hende ta hasiel e malu. Anto esei ta por e problema ku nos ta den. Anto nos ta bisa religion? No, pasobra religion ta trese divishon. Nos ta mira den historia kuantu kuantu divishon religion a prese a trese. Anto nos tin ku bai bèk na e fundeshi, nos tin ku bai bèk na prinsipio. Anto wak kiko a sosodé. Anto ora nos wak den historia, nos ta mira kon religion a dividí nos. Mesun kos, anto nos ta bisa religion? No! Un otro forma di biba. Ora nos papia riba politica, nos bisa politica? No! Un otro forma pa bira mihó. Na lugá di bin ku medida, na lugá di di primi pueblo, nos mester por tin un pais, un pueblo kaminda nos ta liber, kaminda nos por aktua a base di e talento, e e e e talento ku nos a haña pa nos por en bèrdat hasi e kosnan manera nos a hasi. Papiando ku Hein i Seña awe tardi, nos a papia riba esei tambe. Kaminda nos no ta balorá, nos ta balorá otro robes. Nos no tin balor pa otro. E karpinté ta traha trabou sushi. E lasdó ta traha trabou sushi. E dòkter ta bon, e ingeniero ta bon, e meneer di skol ta bon. Menospresiando nos mes hendenan ku ta trahando pa nan pan di kada dia. I semper nos a bis, nos a, nos a mira e kos ei den nos enseñansa tambe, den nos pueblo tambe. Mayornan no ke pa e mucha bai skol tékniko, pasobra skol tékniko ta muchu abou. Pero un karpinté por gana mas ku un dòkter. Pero lòs for di ganamentu, e balor ku e karpinté tin pa e por traha e dak, ku abo komo dòkter no por, bo ta dependé di dje. I asina nos mester dependé di otro pa nos por hasi, pa huntu nos hasi tur e kosnan nesesario pa nos tur por biba na drechi. Pa nos tur por bi nos bienestar i nos progreso lo ta bon. T'esei ta loke nos mester hasi. Rutmila Jordan bonochi, danki pa bo sintonia. Anto aki nos tin ku finalis'é kaminda nos a bisa ningun nunka ningun partido polítiko ni gobernashon a tribi di pone Dios dilanti pa ta sirbidó di pueblo i aktua den hustisia igual pa un i tur kaminda amor i atenshon pa un i tur tabata prevalesé ku un vishon pa hasi e kambionan nesesario na benefisio di e pueblo. Anto ora nos wak bèk den historia di Kòrsou, for di 54 ku nos haña statüt, kos a bai mas malu, mas atras ku nos ta awe, kaminda nos ta awe. Representantenan di pueblo semper a bira lomba p'e pueblo ku a skohe nan, i pueblo sin konosementu i komprendementu semper, kada biaha, a bai tras di e promesanan di fantasma ku tabata presentá i aseptando sèn. Pasobra partidonan polítiko semper a bini ku sèn, ku karni, ku kuminda pa pueblo i pueblo a aseptá, tuma i vota pa nan. Anto tras di e promesanan falsu nos a keda chambuká den medida ke tu bai. A papia riba partner den Reino djamars. Nos ta partner den Reino. Nos ta autónomo den Reino. Ku kua kara nos por bisa e kosnan ei? Ku kua kara nos por papia riba e kosnan ei? Nos ta den Reino, sí, pero autónomo no. Nos ta den Reino, sí, pero partner no. Pasobra ta Hulanda ta disidí riba nos. Ta Hulanda ta tuma desishon pa nos. I nos ta ketu bai ta ya meneer, ya meneer. Anto ora mi ta ke bai bèk den historia, kaminda a pone un monumentu na Fokkerweg. Kaminda ta papiando riba steunend op eigen kracht, met de wil elkander bij te staan. Esei ta hulandes i nos por kambi'el na papiamentu. Steunend op eigen kracht ta nifiká para den bo mes sapatu. Anto e yudansa, nos por buska yudansa huntu pa nos tur por yuda otro. Anto eri nos ta papi'el, nos ta tradusi'el den amor pa otro, union bou di otro. Tur kos nos ta ponele riba e fundeshi ei, amor pa otro, union bou di otro. I ora nos papia riba steunend op eigen kracht, ta nos mes mester hasi, nos mes mester traha un plan pa Kòrsou, nos mes mester sa unda nos ta bai i no dependé riba otronan ku ta bin hasi pa nos i dominá nos manera nan ta haña ta bon. Anto bij met elk met de wil elkander bij te staan? Sí, nos ke yuda. Kuantu tempu nos no a yuda Hulanda? Kiko Hulanda hasi ku nos? Hòrta nos. Benefisiá for di nos rikesanan. Anto siman pasá nos a usa e partinan ei. KLM, Tui, Tui, i tur e otro kosnan ku nan a ki, offshore, tur e kosnan ei ku nan a kita for di nos. Anto nos a aseptá tur e kosnan aki. Asta, asta nos por bisa, e seis islanan di Antias a wòrdu di spat for di otro. Anto e palabranan di Juancho Evers tabata manera un profeta, Seis kita unu ta sero. Seis kita un ta sero. El a papia e kosnan aki i el a sali bèrdat. Pasobra ora a spat Antias for di otro, nos a bira sero. Anto nos mes a yuda pa spat Antias for di otro. Nos politiconan, nos gobernantenan, pasobra ta tin referendum. Ta tin referendum caminda tur e pueblonan di tur e seis islanan a bisa cu nan ta pro pa keda huntu den Antias. Pero nos politiconan, nos gobernantenan cu indicacion di Hulanda a pone e referendum un banda y nan a haci loke nan ta ke. Awor ki un politico ta bini bek Boneiru bin bin drenta den den gobernacion atrobe. Por ta cu e sèn cu el a haña a cuminsa caba, anto el a bin busca sèn bek p'e drenta den politica atrobe na Boneiru. Pero e ta esun cu a yuda bende Boneiru cu e Hulandesnan caminda e Boneriano awe ta chambucando. E Boneriano awe no por tene su cabes riba awa. Anto nos a bira enemigo di otro. Nos a wordo dividi door di Hulanda y nos a mira otro y nos a bringa otro. Y ketu bay nos ta bringando otro na lugar di nos bini hunto traha nos plan pa en berdad nos sa unda nos ta bay. Aki rato nos ta bin bek riba e solushon ku nos ta mira. M'a wòrdu kòrtá. Ora m'a kuminsá papia riba e posishon ku nos mester yega n'e, a bisa a tempu a pasa ku nan tin ku sera. Pero nos a kuminsá lat. Na lugá di kuminsá seis ora, nos a kuminsá te mitar di shete. Anto, m'a laga tur hende papia, tur hende hasi pregunta, ami a bin ku posishon. I ora m'a bin ku posishon, mi no ta tin mag di papia, pasobra mi tabata bai kontra di e loke nan a trese dilanti. Ta pregunta mester hasi, pregunta, i no posishon. Anto m'a wòrdu kòrtá pa no sigui papia e bèrdat ku mi sa ku mi por a papia. Anto ora nos papia riba huntu nos tin ku hasiele. E pregunta ta, hasiele kon? Kon? Nos sinta den kamber traha un par di dokumento anda bisa esei ta kos. No, nos tin ku hasiele huntu ku pueblo. Ta p'esei semper nos a papia riba power to the people, power for the people. E partido politico na mando awor aki a bin papia riba pa pueblo, cu pueblo, door di pueblo. Pero unda pueblo ta den e gobernacion? Unda pueblo ta? A bira lomba pa pueblo. A bira lomba pa pueblo. Anto nos ta papia ketu bai riba power to the people, power for the people. Kaminda nos mester ta partisipe den tur e proseso, den tur e desaroyo ku ta tumando lugá den nos pais, pa en bèrdat nos por para tras di e desishon ku nos a tuma konhuntamente. Anto e ora nos por papia riba den union nos ta trahando ku pueblo, den union nos ta papiando, nos ta trahando ku pueblo i pa pueblo. Huntu nos por hasi tur e kosnan aki pa nos por logra. I ta p'esei nos ta papiando riba kambio. Kambio berdadero nos ta papia riba dje. I aki na 2015 tambe, 2005, tambe nos ta papia riba e kambio, e change den Tira Tei mensahe number 21. Anto e pregunta a a surgi, Nos ke un kambio di bèrdat? Nos ke un kambio berdadero di bèrdat? Nos ta kla pa e kambio positivo berdadero di bèrdat? Wak kon e ta wòrdu di bou òp, no? Nos ta kla i nos ta dispuesto pa bisti nos armadura pa kombatí tur loke ta malu di bèrdat? Nos ta kla i nos ta dispuesto pa kombatí e kosnan negativo pa kambia nan den kosnan positivo di bèrdat? Nos ta kla i nos ta dispuesto pa kambia nos sklamashon pa gritunan di húbilo i viktoria di bèrdat? Nos ta kla i nos ta dispuesto pa aseptá e mishon pa laga nos bos resoná, pa aktua i praktiká e kosnan bon i korekto konforme boluntat di Dios, e amor pa otro i e union bou di otro. Pa logra e kosnan aki, e kosnan bon i korekto, Pa logra esakinan nos mester ta liber. Nos mester ta independisá. Nos mester ta uní den pas i armonia i pasa e konosementu bon i korekto di generashon pa generashon pa nos por haña e nobo generashon. Nos por! Nos por, si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa logra e kosnan ku nos ke logra, e meta ku nos a pone nos dilanti, e vishon ku nos a pone nos dilanti. Pero nos tin ku start e proseso pa kana den e mesun direkshon, ku e mesun pensamentu, e mesun opinion, tur huntu den union, kargando kada un di nos nos responsabilidat i sobretodo ku e fe ku nos ta logra e kambio berdadero ku nos tur ta spera i anhelá. I nos ta papiando riba Wano Koko Zamar ku a trese e e kantikanan ei. Pero nos ta kanta e kantikanan, pero nos no ta wak e kontenido di e kantikanan aki. Nos ta kanta No pèrdè speransa. Pero nos ta ketu bai pèrdiendo speransa pasobra nos no sa unda nos tin ku bai. Pasobra nos tin lidernan ku no ta bai e bon direkshon. Ta p'esei nos ta papiando aki, pa nos tuma over, pa nos liderá e pueblo aki den bon pa progreso i bienestar positivo. Ta p'esei nos ta papiando aki tres aña kaba, tres aña. Anto huntu ku esei, den e pa e kambionan, nos ta presentá e dichonan pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa, nos mester kambia nos mente, nos mester kambia nos mentalidat, nos mester kambia nos forma di pensa. I ora nos kambia nos forma di wak kos, e forma di e kosnan ku nos ta wak ta kambia outomátikamente. Ta p'esei nos mester ta eduká, ta p'esei nos mester ta informá, ta p'esei nos mester ta formá i nos mester ta habrí pa kambio. Anto e ora ei nos lo por promové un pais, un nashon Kòrsou ku en bèrdat sa kiko e ke i unda e ta bai. Anto t'esei ta e puntonan ku nos ta trese dilanti tur siman. Awe nos ta tres'el den un resumen, un totalidat. Anto meskos nos ta papia riba, ora nos papia riba esakinan, nos ta papia riba e loke nos a papia den e kambio. Pa e kambio yega, nos mester aktua. Ban aktua, ban hasi! Stòp di wak e otro banda, stòp di sklama, stòp di papia so. Basta ku kriminalidat, basta ku atrako, korupshon, i respèt, órden, disiplina. Basta ku e faltanan ei. No bisa ku no por, no bisa ku ta duru, no bisa ku no na nada no ta kambia. Pasobra si bo no dal e promé stap pa bai dilanti, bo ta keda mesun kaminda i asta bo ta bai atras. Si bo duda, lo bo lo bo no logra. Pa yega e top mester step up. Nos no mag i no por keda ketu mas. Nos tin ku uni forsa den armonia pa nos por bai dilanti. Anto mesun kos nos a usa den den programa Buskando Abo. Buskando abo pa habri bo wowo, buskando abo pa habri bo orea, pa en bèrdat nos por uni forsa pa nos por bai dilanti, pa nos por biba na drechi riba e lugá aki. Nos ta papia riba buskando abo, yamando abo. Anto despues nos ta papia riba kuantu mas, kuantu mas abo ta sigui sklama, kuantu mas abo ta sigui kritiká, kuantu mas abo ta sigui mustra dede, kuantu mas abo ta sigui wak patras. E ora sero a yega i ta awor pa nos lanta, prepará i aktua i hasi pa logra e kambio berdadero. No bai diskutí koho, no bai papia riba koho, pasobra koho no ta di nos. E ta di otro hende, e ta di otro nashon. Nos mester wak nos nesesidatnan, nos dolónan. Anto ora nos wak nos nesesidatnan, nos dolónan, nos mester buska e solushon pa nos nesesidatnan i nos dolónan. Anto ora nos ta buskando ku nos no por sali afó, nos por buska yudansa, nos por buska konseho. Sí! Anto ora nos ta trahando huntu ku otro, kuantu mas abo ke sinta? Kuantu mas bo ke keda ku bo wowo será, siego? Kuantu mas? Nos ta warda bosnan yamada. Nos ta warda yamada pa en bèrdat nos forma e union pa nos por bai dilanti. Nos lo bin bèk riba enkuentronan pa nos por bini huntu, pa nos por bini ku ideanan pa en bèrdat nos por bai dilanti. Nos ta papia riba union. Nos ta papia riba union di kunukeronan. Pero kunukeronan ke tu bai? Ta wardando riba gobièrnu pa sera pone dam, sera dam. Ki dia abo komo kunukero ta hasi e sera e dam pa bo mes? Pa bo mes benefisio, bo no mester warda riba otro pa hasi pa bo. Abo mes tin ku hasi. Ta p'esei nos a bini ku e e e proyekto di kosementu. Pa en bèrdat nos haña bon kosedó ku ta bon den komportashon, aktitut i bon den tur kos. Nos tin ku hasi pa nos por logra. Nos sinta warda, nos no ta yega niun kaminda. I ta p'esei den e e mensahe bintitres nos ta papia riba futuro di Kòrsou. Kiko ta futuro di Kòrsou? Nos i nos yunan ta futuro di Kòrsou. Ken por edifiká un mihó Kòrsou? Ta nos so, abo, ami, nos, por edifiká un mihó Kòrsou. Otronan no por edifik'é pa nos, pasobra nos sa kiko ta nos doló, nos sa kiko ta nos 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 nesesidat. Anto nos mester, manera nan ta bisa na hulandes, steek je handen uit je mouwen pa hasi. Anto ora bo hasi bo ta mira, manera nos a tende, nos ta biba na nos ta biba na Goede Hoop, anto pa yega Rooi Santu ta muchu leu. Rooi Santu ta muchu leu. Ami a kana for di Delta te Dominguito anochi despues di programa pasobra mi no ta tin auto. Mi mester hasiel tòg? Mi por a bus warda warda buska transporte, yama hende pa bin buska mi. Anto mi por a warda te meinta. Pero na lugá di warda te meinta, ami a kana bai kas. I mesun kos, si nos ke logra, nos mester komprometé nos mes pa logra. Nos mester ta dispuesto pa logra. Nos mester ke logra. I si bo ke logra, bo ta hasi pa bo logra. Ta p'esei nos papiando riba futuro di Kòrsou. Si nos ta floho, si nos no ta hasiendo nada, bèrdat nos ta degenerá, bèrdat nos ta bai atras. Anto yori, manera Pierre Lauffer a bisa, i mientrastanto warawara di otro ta chikando awa di bo pos, hariendo den bo kara i kòrtando tur maishi ku bo a planta. Anto e stranheronan ta bini, nan ta kita tur nos nos plantashonnan i nan ta sigui biba i nos por bai sawaka. T'esei ta, t'esei ta e, e, e kaminda nos ta bai. Kiko ta futuro? Si nos ke pa Kòrsou sigui manera e ta awe, nos ta sigui bira kara e otro banda i hasi nada. Pero mi ke tres, mi ke drenta den e partinan negativo ei mas. Mi ke papia riba sigui mi. Den mensahe number dos di Kiratei, e inisio, ami, Huug Lopez, a introdusí mi mes ku e siguiente ponensianan, i mi ta quote, Despues di un kantidat di aña leu for di hopi aktividat, pero ku bista, oido, sentimentu, notando e direkshon i rumbo ku nos pais ta bayendo, ami, Huug Lopez, a disidí pa duna aporte i kontribushon positivo pa yega na un mihó pueblo, un mihó pais, un mihó nashon Kòrsou. Ami, Huug Lopez, a disidí pa ta dispuesto i disponibel pa no papia so, ni skibi so, pero hasi, mustra i guia otro i akshoná tambe kon nos por biba bon ku otro den un pais hustu ku mester ta di nos tur i pa nos tur. Pa esaki ta posibel, Mester duna gloria i onra na Esun ku a krea nos tur, nos Dios Todopoderoso ku mester ta den nos, den ken nos por hasi tur kos posibel. E ta pone ku nos por hasi tur kos posibel. Anto nos ta hasiel a base di poesia, deklamashon, ponensia i tur e mensahenan ku a trese dilanti. Nos a skibi komo kuarenta, 45 mensahe den e tempu di 2015, 2016, 2017. I tur esunnan, tur e mensahenan ku nos a presentá, nos por presentá nan awe sin kita un kòma, sin kita un punt. Pasobra ta e bèrdat ku a sali na kla awe atrobe. Ta p'esei nos ta papia riba un otro direkshon òf un direkshon otro. Un kambio nos mester pa nos por yega. Ta p'esei a papia riba sigui mi pa e kambio i e solushon ku nos mester yega n'e. Abo, ami, nos huntu mester por yeg'é. I nos por si nos ke. Nos por si nos ta dispuesto. Nos por si nos ta komprometé nos mes pa hasiel. Ta p'esei mi ta mi ta tira e bale den bo skochi pa hasi e kontakto ku mi. Anto ami lo hasi kontakto ku bo bèk tambe. I nos lo por papia ku otro riba e e e futuro di nos Kòrsou. Anto nos ta papia riba solushon. Solushon. Sin agenda skondí, pero ku un kara franko, honesto, pa nos por logra. I si nos no ta honesto ku otro, nos no ta logra nada, pasobra e kuchú ta bin den lomba. I nos mester por konfia otro i konfia ku e kuchú no ta wòrdu hinká den nos lomba, manera Hudas a hasi ku Hesus, manera hopi di nos a hasi ku nos amigunan. Nos a bai, nos a joint venture ku otro, pero nos a bringa otro, nos a kibra otro. Nos a kibra otro pa nos bai dilanti. Ami, ami, ami. Awe ta tin un app ku mi a manda rònt tambe riba e kangreunan latino, e kangreunan di otro mundu. Anto a a puntra, a hasi e pregunta, ku kua di e kangreunan den e ember ei nos por kompará e pueblo di Kòrsou? Anto e úniko kontesta tabata e kangreunan ku ta bringa otro, ku no ta yuda otro pa sali for di e ember. Esei ta e Kòrsou ku nos ta. Esei ta e pueblo ku nos ta. Nos ta bringa otro. Nos ta bira enemigu di otro na lugá di yuda otro pa nos tur huntu krese, pa nos tur huntu tin un bienestar i un progreso den e pais aki. Kiko nos ke logra? Nos ke logra pa nos por biba den un pais, den un pais kaminda tur siudadano por biba den pas, union, libertat i amor. Esei ta e vishon ku nos tin kaminda nos tur mester por yega pa biba na drechi. I e hendenan ku ta forma e komunidat kurasoleño mester por pensa, mester por aktua i hasi e loke ta trese mas prosperidat i bienestar. pa nan mes, pa nan próhimo, pa nan sosiedat i pa nan pais ku yama Kòrsou. T'esei ta e vishon. Ken por bai kontra di e vishon ei? Abo? Si bo ta kontra, bisa mi. Presentá bo mes i bisa mi. Si bo ta onesto i konfiabel, bisa mi unda nos ta bai den fout ku e vishon aki. Anto si bo no ke, anto ora bo no mester ta biba na Kòrsou si bo no ke e vishon ei. Anto nos tin ku hasi e mishon. Kon nos tin ku logra? Nos tur tin ku duna un kontribushon pa nos por logra un mihó pais, un bon Kòrsou. Nos tur tin ku duna e aporte i e kontribushon pa nos por logra. Nos tur tin ku yuda edifiká e komunidat ku nos ta biba den. Kaminda hende ta konsiente ta ken nan ta. Ku nan por asumí e responsabilidat ku nan a haña i ta dispuesto i kapas pa aportá na konstrukshon di un nashon hustu, fuerte, basá riba amor pa otro, union bou di otro. T'esei nos tin ku hasi si nos tur ke biba na drechi. Mi no ke papia riba e partinan negativo ku ta pasando, mi ke papia riba e kosnan positivo, kon nos por logra. Anto un di e ehèmpelnan ku nos a trese un par di biaha dilanti den e plan pa Kòrsou, kaminda nos tin ku uni forsa. Kaminda un di e ehèmpelnan ku nos a trese ta si nos tin tres sindikato den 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 enseñansa, nos tin kuater sindikato den den gremio polisial, nos tin sinku sindikato whatever den horeca. Anto rei e gobernashon mester tin kohon, mester ta asina fuerte ku e por ordená nan, bisa nan ku nan tin ku uni forsa pa yega na e nesesidat, e doló i e solushon di e gremio ei. Pues si nos tin tres sindikato den enseñansa, e tresnan aki mester pone kabes huntu pa en bèrdat saka afó e nesesidat, e doló i e posibel solushon pa logra un mihó enseñansa. Ta p'esei pa wòrdu yamá komo representante. I ta mesun kos den polis, den mesun kos den horeca, den mesun kos den salubridat, tur kaminda. Nos mester bini huntu pa nos por forma e loke nos ke logra. Anto huntu nos ta pone e kosnan ei. Anto akinan nos ta usa e ekspertonan. No pa laga eksperto traha un kos i ban push'é den nos kochi. No. Nos ta traha e loke nos ti, nos dolónan, nos nesesidat i solushon, i e ekspertonan nos ta usa e ora ei pa pone e plan den otro. Anto e ora ei nos ta trahando riba union. E ora ei nos ta papiando riba unidat. E ora ei nos ta trahando riba e direkshon korekto ku nos mester bai. Mesun kos ku den sindikatonan, den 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 gremionan sindikal. Nos por bai den e gremionan di doño di trabou tambe, VBC ku Kamer van Koophandel. Na lugá di tin ganashi, ganashi, ganashi pa nan so, nos mester repartí e ganashi ei riba nos pueblo, kaminda nos tur huntu por biba na drechi. Ban transformá Kòrsou. Nos a bin ku un logo, e logo ku nos ta mira riba e pantaya tur biaha. E logo kaminda ta papia riba Ban transformá Kòrsou. Anto den e transformashon Kòrsou nos mester tin amor pa otro. Den e transformashon pa Kòrsou nos mester por ta uní bou di otro. Ate riba e pantaya. Amor i union bou di otro, ban transformá Kòrsou. E mannan, nos tur su mannan, no ta importá si ta pretu, blanku, blou, nos tur huntu ku ta biba aki na Kòrsou mester pone man na obra pa edifiká e pais ku yama Kòrsou. Riba e pantaya nos ta mira un kurason. E kurason ta di amor, amor pa otro. Pone bek pa mi. E amor pa otro. Anto kon nos ta biba? nos ta bibando bou di un solo. Un solo ku ta ei tur dia pa nos pa nos matanan, pa nos por kultivá, pa nos por traha riba nos kuminda. Nos ta mira e solo tambe. Ke men esei ta e meta, esei ta loke nos ta papiando riba dje ya hopi aña kaba. Na mei aki nos ta bai hasi kuater aña ku nos ta papiando aki, presentando e programa aki na Delta 92.7. I nos ta sigui perseverá den esaki. Ke men nos lema ta, Ban transformá Kòrsou. Ban hasi pa Kòrsou ta riba, ariba. Ban hasi pa Kòrsou ta dilanti. E kabes i no e rabu. Anto huntu nos por logra esei. Basta nos ke, basta nos ta dispuesto, basta nos ta komprometé nos mes pa logra e e e e metanan aki. Anto nos por si nos ke. Nos ke biba na drechi i nos ke biba den union, den felisidat i pas, den union, den amor ku otro. Ta p'esei nos no por laga afó e speransa ku e fe ku nos mester tin. E speransa, nos ta spera pa pa e kos ei sosodé, pero nos mester tin fe ku nos ta logra tambe. I si nos hasi Pa logra, nos por logra si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes. Anto awe nos ta papia riba e speransa ku fe ta nada otro ku lanta, hasi e kambionan ku mester wòrdu hasí, lo nos logra e viktoria. I aki nos ta tradusi el den e lanta ta uni forsa. Lanta pa traha ku otro. Lanta pa elaborá ku otro. Lanta pa koperá ku otro. I manera nos ta trese den mensahe tur e apoyo, tur e kosnan, e promoshon ku nos mester hasi pa otro, ku otro. Anto e kambio, e kambio ta nos mente, nos mentalidat, nos pensamentu, nos forma di pensa den un bon edukashon, un bon enseñansa i un bon formashon. Pasobra manera Nos amigu a bisa, Education is the most important weapon for change. E kambio a bini bek. Edukashon ta e arma mas poderoso pa kambia, pa kambio. Anto esei nos tin ku logra den nos edukashon, den nos formashon, den nos enseñansa. Anto ora nos kuminsá kana riba e bon kaminda, nos ta mira kon dushi nos por biba ku otro, sin agenda skondí, sin kalumnio, pero ku amor pa otro, union bou di otro. Anto e ora nos lo tin e viktoria kaminda nos lo yega na e nobo generashon. E nobo generashon kaminda nos lo tin un komunidat, un pais, un nashon, un Kòrsou. I ta esei ta e meta ku nos mester tin, e mesun pensamentu, e mesun komunidat, e mesun opinion, e mesun direkshon kaminda nos ta logra un komunidat, un pais, Un nashon ku yama Kòrsou, kaminda tur e nashonalidatnan riba Kòrsou por yama nan mes porfin un bon yu di Kòrsou. Esei ta e meta i esei nos ta bai logra. Esei nos ta bai logra ku abo, abo, ami, nos huntu. Basta bo ke, basta bo ke. Basta bo ta dispuesto, basta abo ta dispuesto, basta abo ta komprometé pa pone bo pia dilanti pa nos por logra. Anto ora nos hasi esaki, nos, esunnan ku ta bin despues di nos, lo biba tambe dushi den amor, dushi uní bou di otro. Nos yega te aki ku nos programa un shete sinku. Otro siman lo nos no tei pasobra Delta of tin nan advent, nan nan proseso durante siman i nos lo ta bek e siguiente siman ku ta 21 di aprel. Nos ta konfia ku e programa aki tabata na bo agrado. Pero e por ta na bo agrado solamente si bo ke edifiká bo pais. E por ta na agrado solamente si abo ke hasi atua pa logra un mihó pais. Anto e ora nos por uni forsa pa nos por bai dilanti. Share e programa aki. Share pa bo amigunan, share pa bo famianan, share pasobra huntu nos mester logra, huntu nos mester por bai dilanti, huntu nos mester por progresá, huntu nos mester haña e bienestar pa nos i esunnan ku ta bin despues di nos, pa nos por logra e nobo generashon, e yu di Kòrsou ku nos mester ta. Te aki dos siman, ku Dios su poder, ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Chau chau. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM. Ora nos lo ta bek den bo programa Huug Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon.